Онтон Арктикатааҕы агротехнологическай университекка салгына мэлдьи ыраас уонна чэбдик. Ол иһин мааскалаах да сылдьан киһи холкутук тыынар. Тоҕо диэтэр фотон диэн федроид роботтары туһан холбууллар. Бу тэрил көрүдүөргэ саалаҕа сүүрэ сылдьан кирдээх салгыны оборон баран ыраастаан таһаарар. Рециркулятор иһигэр кварцевай лампалардаах стержень баар, ол ультрафиолетовай сардаҥаларынан салгыны чэбдигирдэллэрин ааһан өссө озон былааһыктаан таһаараллар. Бу доруобуйаҕа туһалаах. Маннык саҥа ньыманы туһаныы үлэһиттэргэ уонна үөрэх туттарааччыларга даҕаны көмөлөөх. Вируска сыстыахпыт диэн дьааххамматтар. Ону таһынан эдэр дьону араас аныгы технологиялары баһылыылларыгар суолталаах. Оттон билигин университекка киириэн баҕалаахтартан сайаапкалары хомуйбуттара ый аҥаарыттан орто. Кэлэр үөрэх дьылыгар манна 1300 киһини ылыахтаахтар. Итинтэн 903 студены бюджет суотугар такайыахтара. Ону таһынан 112 тус сыаллаах миэстэ көрүллэн турар. Биһиги былаана 5 ыйын 15 күнүттэн үлэлии олоробут. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ 317 заявление киирэн турар. Сүрүн заявлениелар буоллаҕына биһиэхэ экономическай факультетка киирэн олороллор. Холобур, торговое дело, экономика. Ону таһынан буоллаҕына факультет лесного комплекса и землеустройства, землеустройство и кадастры диэн киирэн тураллар. Хамсык бириэмэтигэр билигин биһиэхэ бу робот үлэлии турар, Ведроид диэн робот. Ол онон бу сүрдээх чэпчэки эбит, холобур салгын ыраастыыр кини. Ол иһин буоллаҕына бии бастатан туран бу очно толоробут билигин. Почта России ыытыахтарын сөп, госуслуганнан ыытыахтарын сөп.